No words can ever be strong enough to express my gratitude to you, Mom and Dad, for your unconditional love pu athepi alamthe pen Holy Child Home Academy School along tokbor kacharli amumar do-an atum pen kachoro alamthe pen kedanglok kelun kekan pen api apo atum aphan karchopon. Kedamtang Matijong niphai 21 arni Nijang Karbi Anglong arlo Dongkamukam rongsopi Ghelani Holy Child Home Academy School along Parents Day katalonpon amei along Holy Child Home Academy a Principal Florida Teronpi, Administrator Edward Kathar lapen thanbang atum do-an pen bangso amei kapamanpon along kachophapon alohi sarpo aman pen kachetongdun Father Robinson Teron lapen Diphu District Circle AIS Katharson Ingti, Don Bosco Higher Secondary Sojong a Father Xavier, Assistant Engineer Songja Timung, Advocate Shantanu Rongpi atum pen kedanglok bangso school along lo kacharlibom asomar a parents atum pen tame chetodunsi alir alon kedopik pen Parents Day arni katalonpon chetongdunlo. Parents Day katalonpon ajaimek kedengpon along bangso school along lo kacharlibom atum pen parents atum aphan kelun kekan lapen kachoro alamthe lapen kethek an ason kelang mesensen ason sitame chepaklangponsi api apo atum aphan aning parongponlo. Halapu Parents Day arni along kachetongdun a parents atum pen tame Parents Day arni katalonpon along alir alon kedopik pen kedo-an a parents atum aphan osomar atum kelun kekan pen kedanglok prekjam kelang mepikpik ason nelitum aphan nangkepaklangponsi nelitum parents atum an sitame ning aronglo pusi pherangke athengno along nangchethandun. Kehang, itum parents atum nelitum chorolo, mane panu si itum osomar aphan ka-upgrade ji lapen child sitame dan Holy Child Home Academy pen organization pen invite ke itum parents aphan nangtum choro panu si osomar future aphan kemeji step pen step isi social organization pen abang itum sitame itum parents itum satisfied lo, so kehang pen apa. Osomar atum aphan itum aphan isi creative activities aphan nangthanponlo, kekan lapen pine isi hini kelun kekan lapen pine activities aphan alangtum nangthanlo. Lapen Holy Child Home Academy a Principal Florida Teronpi pen tame pini bangso amei kapamanpon alamthe aphuthak parents kedo-an atum aphan aning aklong pen kachoro alamthe pherangke athengno along nangkethandun alamthe sitame non ilitum arjupon thusinang. Pini nelitum labangso Parents Day katalon kapadopon nangkok athe lake nelitum sitame chechini je isi institute keran laso aphan abangke parents atum ke akenangsot. Parents, teachers and students atum jongsi ave pulo tangte a school le do seta, a building le do pu setame lake donakji. Lasi nelitum chematha dam pensi la non kedamtang ningkan hini angbong pen ke penang an kacharli ahin kechikuk nelitum chetheklonglo. Lasi laso aphan nelitum ansosi kapathekponji mate nelitum kapaprangponthuji aphan matha pensi dak kethan kemun atum osomar atum pen nelitum chingvaisi api apo atum arni kethe talonponnang, nelitum chesikponsi laso tarik arni hotponlo. Lasi pini nelitum dak api apo atum aphan nelitum ahin pen kachoro mate ning kachingduk angthek kachipiji aphansi labangso arni nelitum thikpon. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.